Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfiani piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigisavut tassaapput aappaluttunik atortut SAK Sisimiuninngaanneersut, Qaqortumi kiatillit T-41 Aasianninngaanneersut unammivaat. Muminnermi SAK arfineq-marloraarpoq. T-41 taaseraaqqasoq. Dommerit piareernissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Allattorneqartut dommerit allattaaviini allassimasunut naapertuunnersut aamma soorunami aamma qulakkeerneqaqqaalaartarput. Hans Miki Geisler aamma Allan Eriksen aqutsisuusut piareerput. Ullumikkut unamminerit sisamat malinnaaffigissavagut. Ukua unammisut malinnaaffigisavut T-41 Aasiaat aamma SAK Sisimiut naammassippat nalunaaqutaq sisamanut unammissapput Nagdlunguaq Ilulissat aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq. Taava nalunaaqutaq arfinermut unammissapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Taavalu Nuuk kingulliullutik unammissapput T-41 ullormut aappassaa unammissasoq. Tamatumuuna unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissavaat Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut. SAK-p arsartuisa ilaat Brian Rosenkleist aamma siornatigut takusaqarparput silami arsaannermi. Målimiittuuneq pikkoriffigalugu inissisimaffigisaqareeraa. SAK minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq unammineq aallartimmat isertitsinikuulluni aamma mumereernermi ingerlatiinnavik periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Tamatumuuna sekundit taamanna taanna. Suu. Arsaq kaavinnermiut aamma sukkatsittuusigami taamaasilluni Lars Ole Olsenip arsaq angumerinngilaa. Qillaq inuusuttoq sinaannik misiligaluarpoq. Tassa ukioq manna inersimasut pissartanngorniunnerat SAK-p aaqqissuuppaa. Timersoqatigiiffik ukioq manna ukiunik 75-inngortorsiormat. Taamanikkut aallarteqqaarnerup nalaani ilaatigut ataasiinnarmik arnartaqartarsimasut tusaamavarput, ullumikkut arnanik aqutsisoqarput. Isikkami immikkoortortaqarfiup arnaannarnik ilaasortaqarpoq. Aajuna isertitsivoq. Aggu Jens Jeremiassen, T-41 isertitaasa aappaat isertillugu. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngitsoq. Iluatsinngitsuullatsiarneqaleraluarpoq. SAK-lt tunioraanni nangeqqissinnaavaa. Qillaq inuusuttoq. Målip saneraannut tutsiinnarlugu. Lars Ole Olsen arsaarneqareersoq. SAK periarfissarsiorniarnini iluatsinngilaa. Kunuutaaq Isaksen. Aajuna Lars Ole Olsen periarfissarsivoq taamaasilluni T-41 maanna pingasoraarpoq. Eqqissivallaarnissani SAK mianersuuttariaqarpasippaa uminnissaq sioqqullugu aamma T-41 isertitseqqaarnera taama pivoq SAK. Tassa siuarluarnertik atorluarlugu sakkukilliallassanngikkaluarput. Peter Berthelsen. T-41-miut taama nukissani pissarsissutigisinnaagamikkit taama qanillattarnertik. Suu. Aajuna taama periarfissaq nutaaq. Torrallallugu. Tassa aamma isertitsivoq Hans Christian Danda Bowler. Taamaasilluni målinik nikingassutaasut pingasuinnaalerput muminnermut målinik arfinilinnik nikingareerlutik minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlareerneranni pissutsit allanngorluinnarput. Lars Ole frisparkiliortoorpoq. Kunuutaaq Isaksen isertitseriarpoq, uanili Peter Berthelsen piareersimalluarpoq. Nicky Petersen. Qanormita una tunioraanneq kinguneqartinniarneqassava? Nicky Petersen. Frank Christiansenimut. Artiangaarlaammi iluatsinnagu. Aajuna periarfissarsilluaraluarpoq. Aggu Jens Jeremiassen, ala målit nikingassutaasut marluinnanngungajavippput, mumikkami målinik arfinilinnik nikingallutik minutsit pingasut ingerlareeginnartut allannguisoqarujussuangajavippoq. Tamannalu Angutitsiaq Berthelsen. Pinngitsoortillugu Angutitsiaq Berthelsen isertitsivoq. SAK arfineq-pingasoraartillugu Angutitsiap isertitaasa pingajuat. Arpaatigaluni taanna normillugu isertitseriartarneq målmandimut sillimaffiginngitsoortaramik. Taamaammat atorluarpaa arlallit. Periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Angutitsiakkut Hans Christian Dante Borailu. Dommeri takunngitsoorunarpaa nusussinera. T-41 frisparkertussaarpasikkaluarpoq aatsaannaq takanna. Dantep aamma apuussiffigilaarpaa. Kiisinaarfigiallakkamiuk. Siggareersoq isimmitsitsiviigamiuk qanoq kinguneqassava mianersoqqussut. Isuma eqqunngilaarlugu. Aap. Tamaqqajaanermik kinguneqartarnera holdimut nakkarsaataaginnartarmat. Taamaassanngikkaluarpoq. Aap. Aatsaaginnaq pisoq, minutsit marlussuit matuma siorna pisoq. T-41 suli ugguassutigerpalukkamiuk arsartut ataasiakkaat iluanni. Frisparkiusinnaasutut aamma isikkoqavikkaluarami. Suu, taamaakkami. Ajoqaaq vareqannginnatta. Peter Berthelsen periarluataarallartillugu iluatsinngeqqalaarpaa Kunuutaaq Isaksenip. Aamma nersualaannguatsiarpaaluunniit Peter Berthelsen piariipallaruttormat. Aana periarfissarsilluaraluarput Hans Karl Olsen. Målip saannguanni periarfissarsilluaraluarmat. Ja. T-41-miut taama målmandimik tunineqarlutik siumut periarfissaniitingajaajuttarput imminnut. Soorlu naammasimagaat taama. Aap. Miki Suluk Kleist periarfissarsiorpoq. Aamma inissilluangajalluinnartassaarpaa. Centimeterit marlussuit taamaallaat amigaatigiinnarpai arsap målip iluanut saariarsinnaaneranut. Perianngitsoortillualaavissoraluarpaa. Iluatsitsinngiinnermik målinngiinnarpoq. Hans Christian Tante Pola periarfissarsiorpoq. Kunuutaaq Isaksenimut, Kunuuteeqqalli arsaq pinerliorlugu. Peter Berthelsen, nammineq misilissinnaavaa. Aamma taamaasioraluarpoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Susoqarnersoq takoqqaalaarlugu, qanoq qisuariarnersoq immaqa takoqqaalaarlugu. Aap. Målip saarpiannguanni periarfissarsilluaraluarpoq Aggu Jens Jeremiassen. Målit inisseqqaalaariarlugit. Angutitsiaq Berthelsenip. Qaangeriarnini naammassillualaavippaa aatsaannaq. Målmandi atigoqqaalluarpoq aamma. Suu, Nicky Petersen isertitseriartoq. Asserluarpaa Malik Brandtip. Iserteriakkat amerlanerungaatsiarsimasinnaagaluarput taama arsarluartiginngitsuupput. Ukuli isertut amerlanerit. Niaqoritigut. Iliuuseqarfimmik Kunuutaaq kiinnamiut eqqortippoq. Isimmitaat sakkukingani. Suu. Takanna Angutitsiaq utoqqatseriartorpoq. Kisianni taarsertinialersaanngilaq. Taamalu aamma isimmitaat sakkukippasinngilaq. Suu. Puigorallarnavianngilaq. Suu. Angutitsiaq Berthelsen isiginnaartuni nuannarineqartumik ulikariaataa misiliigaluarpoq. Arsaq allarterneqalaartussaassarpasikkami. Angutitsiaq Berthelsen. Tassa taanna misilillattaasarpaa arsaq normilluinnaqalugu. Suu. Aammalu aamma toqaarluartarlugit måli taama pigaangami. Suu. Nicky Petersen kingusinnaarfigineqarami aamma takanna utoqqatserfigereerpaa. Piaarinertut isikkoqanngikkaluarpoq, kingusinaagassiornermiinnerpasikkaluarpoq. Sukkanermik arsarneq. Suu. Pinngitsoorsinnaannginnami taamak kingusinaartuulaarneq. Dommerip qanoq pinissaa soorlu Liup nalunngereeraa. Taamaammat ippassaq nassuiaatigeriigarput uteqqilaarsinnaavarput mianersoqqussummik taaviginnittoqareermat. Unamminerit pingasut tulleriiaasillugit tamatigut mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarsimappat arsartoq pineqartoq unamminerit sisamaanni arsaqataasinnaassanngilaq. Taamaattoq mianersoqqussut ataaseq marlulluunniit pissarsiareerlutik unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik nittaavigitiffiunngitsunik pisoqarsimappat taakku allattukkat nungusarneqassapput. Malik Brandt periataarlualaavissorpoq. Taava unammisaqattaarnerit ingerlariarpata inissilluarnerit puljini tamaginni marlunni semifinalimut anngutissapput. Angutitsiaq. Isiginnaartut assut nuannarineqarpoq. Aap. Iluatsillugu aamma assertinnini ulikaqattaangajallutigippaa. Frispark eqqartoriarakku massakkut T-41-miut sisamariarlutik frisparkiliornikuupput. Unamminerup affaa ingerlarilaartoq. Suli piffissaq sivisuvoq. Marlunnik ilaqqippata meterinik qulinik ungasissusilimmi SAK straffertussanngortinneqassaaq. Taanna pisoqassappat. Patsooqatigiilaarput Nicky Petersenikkut. Tassa ullumi nalunaaqutaq ataatsimut pisortatigoortumik ammaanersiortoqarpoq. SAK pisikkami arsaattartuiniit. Taavalu aamma Qeqqata Kommuniani borgmester Malik Berthelsen aamma pisortatigoortumik ammaanermik oqaaseqarluni. Eqqaatsiareerput SAK ukiunik 75-inngortorsiorpoq. Taamani aallarteqqaaramik ilaatigut ataasiinnarmik arnartaqartarsimasut ullumikkut arsaattartui arnat aqutarivaat. Linda Madsen arsaattartunik siulittaasuulluni uniulaalaannguarlugit ungasianiit. Aggu Jens Jeremiassen isertitseriaraluarpoq. SAK-rmiut ikiuuttut saniatigut aamma Sisimiut timersortarfianni taamatut aqqussiussoqarnerani ikiuuttut ilagivaat utoqqaat timersoqatigiiffiateqartoq. Aamma suliartik nuannaarpasippaat. Jens Aggu Jeremiassen isertitseqqippoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. T-41 tallimaartillugu. SAK målmandiata naatsorsornerlullugu akunngitsooramiuk. Kaamikkamiuk asu. Qillaq inuusuttoq. Periarfissarsiorniaruk Kunuutaaq Isaksenip siumut isimmitaa kia siulliuffissavaa Hans Christian Tanda Ola. Niilarluani piareersimavoq. Isimmipallattariaqaramiummi taamatut målimiittuusoq arsamik aqutsisunngornerani qeqqa siumut qaangersimatinnagu dommerit kisitsinertik aallartittaramikku. Sekundit sisamat. Suu. Arsaq paaralugu sivikitsuararsuuvoq. Unitsilluaraavingajappaa Jens Aggup. Team timeout. Aggu Jens Jeremiassen, team timeout SAK-p. Piumasarivaa. Aamma mianersorfissarileqqagamikku qanillitippallaarnaversaarnissartik, atagu qanormita eqqartuiniarpat? Ana. Tunngaaqqitassaarpunga, kisianni holdimi, ja, holdiuvugut. Eqqissilaarta. Eqqissivilluta taanna, sanasarniarlugu ila isumaqatigiissutigaarput. Taanna pikkorissorpiarput massakkut unnummimi. Kontrattaaraluarpugut, iluatsingeqattaarpoq, måleqattaarput. Taanna akisussaaffimmi tuillualaarta. Tamaat ataasiakkaarluni taqaata. Kontrassinnaagut taama utersinnaasariaqarpugut ila sukkanerusukkatsilaarta. Ila. Ila. Taanna immitsinnut qimassinnaavissarpaanimi. Atulaartigu. Ila. Ila, tamaat, sinnera, sinnera, ila. Ila. Tamaat. Suu taanna ingerlallualertarput, kisianni aamma unikaallattuussisarlutik. Suu. SAK-rmiut. Massakkut maluginiarparput aamma sungiusaasuat Peter Berthelsen anillalluni. Målmandi aappaa Suluk Efraimsen isertippaat, immaqa silataaniit aamma sungiusaasutut aqutsinissaq siunertaralugu. Suu aamma ajornaatsuinnaasarunannginnami sungiusaasiutigaluni arsaqataalluni. Suu. Kikkut taarsertariaqarpat imaluunniit sukkut allannguusariaqarnermik. Suu. Maluginnissiarsinnaaneq. Pikkorittaqaallit aamma taamatut akisussaaffimmik tigusisartut. Suu. Målip saavanniit periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Brian Rosenkleist. Una, ajutertussaq. Miki Suluup siulliuffigalugu taanna iluarsivaa. Sungiusaasuata piumasarivaat eqqissillutinngoq tunioraassappat massakkut killormorluinnangajak. Aap. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Aggu Jens Jeremiassen takanna piareersarpoq. Målip saanniit Lars Ole Olsen periarfissarsillualeraluarpoq. Målit nikingassutaasut marluinnanngungajavipput. Mumipput SAK arfineq-marloraartoq, T-41 ataaseraartoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Lars Ole Olsen. Arsaq inissillualaariarlugu. Kunuutaaq Isaksen. Qasujartulernerup immaqa. Aap. Kinguneri paatsooqatigiillattaarnerit. Kisianni futsali arpannerpalerujussuugami. Qillaq inuusuttoq. Isertitsivoq. Taakkua tassa paatsooqatigiilaarninnguit kingunerivaat. Aatsaaginnaq målit nikingassutaasut marluinnanngortingajavippaat maannali illuatungaani isertitsisoqarmat. Målit nikingassutaasut sisamaalerput. Minutsit quliinnanngulerput unamminerup naammassinissaanut. Aamma. Isertingajalluinnaqqissaarpaa Lars Ole Olsenip. Periarfissarsillattaajuarsinnarput. Suu. T-41-kkut. Atorluaraluarunik immaqa naligiinnerulaassagaluarpoq paarlatsissaqarlualaaraluarunillu. Nukissaqarnerulaarlutik immaqa aamma akersuunnerussagaluarput. Periarfissangaatsiarsuugaluarpoq Angutitsiaq Berthelsenimut. Paarlatsissamaat tikinneq T-41 unamminerup uuma naammassiartornerani aamma soorlu malugiartulissagaa. Suu. Sulu G. Efraimsenip Angutitsiamut. Tunniuteriagarli iluatsinngilaq. Unnugu arfineq-pingasunut suli arsaqqittussaallutik T-41. Aqagulu nalunaaqutaq marlunut aamma siulliullutik. Nicky Petersen. Arsaq utersaartoq nangilluinnarlugu Angutitsiaq Berthelsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. SAK quleraartillugu. T-41 maannamut tallimaraaqqasoq. Arsarluarnertut taama toqqagaanneqarsinnaagutsoorpoq aammalu. Suu. Ingerlalluaqattaartigisut taama aamma arsaq tigummillugulu arsaqaranilu. Aap. Aamma iserteqqappaa. Tallimassaa isertitsivoq Angutitsiaq Berthelsen. Affai. Sinnerlugit. Team timeout, T-41 piumasarivaa. Qallatuleraluarlugillu kataasuusivaat. Suu. Eqqartugassaat tatu tusaanialaariartigit. Tunorsiinngorpassuuq. Issiaasi sinaaniinnissuusi. Tunuani ajortittajaaleriisa. Jaa, tassa. Kinaluunniit tunuaniikkaangama. Jaa. Tamatta immitsinnut atortaasarpassuuq. Siuaniikkama aamma tunuani takusussaapput. Immitsinnut takusussaapput. Tunortiisuuq kisianni. Iluarsilaartariaqarpasippoq. Qummoorpallaarunnaarpoq. Misilissuarsi ingerlatilaartik. Qummuuginna. Ja, qummoorpallattoq. Marluk tassami. Målmand takunngitsooriitigaa. Taanna saarpiaaniimmat arsarnerput sakkortunerugaluarpoq. Taanna tamoorpallaartoq. Taanna tasaavaniitillugu. Isissuunga immaqalu. Taannarugaluarpoq. Ajoqeqattaarput. Ajoqeqattaarput. Taanna qummuut. Målit nikingassutaasut taama amerlatigileraluartut kisianni minutsit qulingiluat sinnerlugit suli piffissaq ingerlasussaammat suli allanngueqqissinnaavoq T-41. Pissanganarsiuteqqissinnaavaat. Suu. Tassami målit marluinnanngorsinnaallugit periarfissarsigaluareernermi kingorna tulleriiginnarnik pingasunik sisamanik isertitsiffigineqarami. Målimiittuusup illuatungaanerummaguna una isertitsinertut atortussaatinneqassagattorneqannginnami. Målkastiusoq-una. Suu. Aap, suu. Taava isertinnaanngilaq attorneqartigaa. Imaluunniit iseraluarpoq. Aap. Atuunngilaq. Suu. Aana. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Lars Ole Olsen, Mikko Jens Jeremiassen, Leo Jørgensen, Sulu Kavalasuarluni. Sulu G. Frandsenili sassarterluarpoq. Arsamut siulliuniunnermi Mikko Jens Jeremiassen SAK-miut arsartuisa ilaannut aporami qilusuunnguatsiartoruna. Aammami nukippassuit atoreerpaat. Suu. Paarlatsissat pingasuinnaat anisimagallartarlutik. Unnugu nukissaqaleqqissinnaanissaminut tupinnassaaq. Suu. Aamma taamarsuaq akersuunissaanut. Aammalu futsal arpannertalerujussuulluni. Tatsooqatigiillattaarput assut. Aap. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq, ajunalu Kunuutsiaq Isaksen periarfissartilluarlugu. Illuanut saariarlualaavissoraluarpoq. Angutitsiaq qanormita. Matumunnali iluatsinnagu. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Uku piareerpata nalunaaqutaq sisamanut unammissapput Nagdlunguaq aamma ATA. Hans Christian Dantabola. Illuanut saariartoq naallerneqarmat T-41 arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Maannamut T-41 sisamariarluni frisparkertitsinikuuvoq. Maanna mumereernermi. SAK-mut siulliugunarpoq. Suu. T-41 arsamik aallartitsivoq Leo Jørgensenimut. Leo futsalimi arsaannermi siornatigut aamma Ilulissarmiut timersoqatigiiffiat aappaa I-69 sinnerlugu unammiartoqataasarpoq. Poorskikkunnilu assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat Nagdlunguami maani Sisimiuni aamma unammeqataalluni. Mikisuluk Kleist isertitsivoq uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. SAK aqqaneq-marloraartillugu T-41 tallimaartoq. Taanna team timeouternermi SAK-p eqqartugaa, Peter Berthelsenip arsartuminut eqqartugaa T-41 qallattuleruttortoq. Tamarmik arsartut ataasiakkaatut Akisussaaffimmi tigusinerusariaqartut. Taanna aamma iluatsippoq. Suu. Oqaaserpassuunngillat. Kisianni Nagdlunguup malunnaqaaq. Miki Sulu Kleist. Qanormita iliorniassava? Aggu Jens Jeremiassen, una Suluk Efraimsenip piareersimaffigivaa. T-41 aatsaannguaq isumaqatigiipput aamma tunioraanniarlutik. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Hans Christian Dahl Tapaula. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput. Ullumikkut unammisuit malinnaaffigisatta siulliit naammassinissaannut. Taava ullumikkut tassa unamminerit sisamaassapput. Aqagu unamminerit pingasut. Ilungersuaraluarpoq. Aap. Aggu Jens. Aajuna aamma niaqquminnut periarfissarsilluaraluarpoq. Kisianni aamma taakkua dommerip aalajangerneranut akerliulluni unikaallattuusilluni taamatut pisarnerit T-41 aamma isertitsiffigineqarnerani kinguneqarlattaanikuupput. Suu. Uuma unamminerup akisunaarnikuuat. Knuusaaq Isaksen. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Alutorineqarluartarami taamatut imminnut miloriutiutigalutik. Arsamik nangitsisut Suluk Efraimsenip kingulliulluni arsaq attorpaa. Taamaattumik teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Team timeouternermi kingorna T-41 arsarnini iluarsiallattorujussuuaa. Suu. Arsaq sivisunerusumik tuniorattalerpaat. Kisianni tassa maannamut uunni kingassutaasut taama inissisimaneranni ilungersunartumik inissisimapput, minutsillu maannanngorput. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Knuusaaq Isaksen. Periarfissarsigaluarpoq aammali Suluk Efraimsen periataarluarpoq. Nicky Petersen. Marluk. Uterteqqitassaraluani Miki Sulummut. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq. Titsiaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Katersuisui massakkut SAK-miut utaqqimaarnerulerput. Imatut arsaarniarsarinngikkaluarlugit. Asseqqaannalerlugit. Aamma ullut tulliuttut soorunami aamma nukinnik atuiffiusussaagami pisariaqanngitsumik nukinnik atuivallaarneruersaarnissaa mianersuussassiat ilagisarpaat. SAK aqagu unnukkut arfineq-pingasunut ATA-mut unammissaaq. Aamma nuannissaaq. Suu. Tassa aqagu unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq sisamanut aallartissapput. Una qanormita atorluarniassuaat. Nicky Petersen. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. SAK-p isertitaasa 13-iat. Qasujaartornerup. Suu. Ilisarnaata. SAK periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. SAK pointit pingasut pissarsiarisussanngorpai. Nukingeqatik arsamik aallartitsiniaasarput nalunaaqutarmi unikkallartarmat arsamik aallartitsisoqassatillugu. Anersaartulaarnissaanut periarfissaq tamarmi iluatinnarseqqagunarpoq T-41-mut. Suu. Niaqqumik kimillualaavippaa, Otto Fleischerilu isertitsivoq. Hans Karl Olsen periarfissarsiorniartoq T-41-miunut arsaanni sinneqarmat. SAK piareeqqippoq. Kunuutaaq Isaksen qanormita iliussaa. Tassa SAK-mut pingaaruteqartorujussuussaaq måli pissarsiarisinnaasat tamaasa. Puljemi tallimaagami taakkua angunniartut annertunerusumik unammisussaagami. Taava aamma ippassaq Young Guns Futsal Nagdlunguami ajorsareerluni unnugu T-41-mut unamminissamini pointinnanniartariaqavissutut inissisimammat kikkut uanga puljeminngaanniit semifinalimut ingerlaqqikkumaarnissaat eqqarsaatigalugu naligiiffigingaatsiassappat isertitat apeqqutaalissappata. Uani suli målinik amerlanerusunik isertitsisinnaaneq SAK-mut iluatinnaateqarpoq. Suu. Qillaq inuusuttoq periarfissarsiorpoq. Ala, naa. Dommeri sillakkajaappallaalaarunarpoq. Suu. Periarfissatsiarsuaq T-41-mut. Tassa tulliupput Nagdlunguaq aamma ATA. Tasiilarmiut ukioq manna suli pissartanngorniunnermi takunnginnatsigit qanoq pitsaatigalugit takkukkumaarnersoq pissangatigivarput. Hans Karl Olsen isertitsivoq. SAK-p isertitaasa 15-iat isertillugu. Minutsit marluk sekundillu aqqanillit. 15-5 SAK-mut. Tassa siorna T-41 pikkorinnerit sisamat akornanni inissippoq. Arsartutigut allannguuteqangaatsiarnikuugamik tamanna malugeqqavaat. Hans Karlip isertitani ilaqqingajaavippai. Målilli napasua eqquinnarlugu. Saam timersornikkut piffissami matumani pisoqartorujussuuvoq aamma timersortartoqarpugut timersuutinik arlariinnik pikkoriffeqartunik. Taamaammat ilaatigut aamma arsaannermik peqataasinnaagaluit assammik arsarnermik pikkoriffillit nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnissamut piareersaqataallutik maanna aamma sungiusaleruttortut arsaattartortaqarput isikkamik arsaannermik aamma peqataasareersunik. Tamanna aamma arsarusukkaluartigaat. Suu. Kisianni aamma ornitassaat imaannaanngilaq. Suu, Hans Karl Olsen isertitseqqippoq. SAK-p isertitaasa 16-iat isertippaa. Minutsi ataaseq sekundillu 18 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unnugulu T-41 unammisassaa aamma arriinnerunaviaratik Young Guns Futsal. Aamma aqagu Nagdlunguaq. Ulloq unnuarlu imaannaanngitsoq aqqusaalerpaat T-41, Kunuutsiaq Isaksen isertitsivoq. Ungasiani misilittarniagaa taanna iluatsippat. Taamaasilluni T-41 arfinileraartippaa. Minutsi ataasiunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Sisimiormiutut kalippaa. Aap. Suluki Efraimsenip kingulliulluni attormagu teqeqquaniit. Aallartittussatut isikkoqarsorinaraluarami. Taamaasimagunanngilaq. Målip taanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq Malik Brandt. Ingiinnavillu. Uffe Jens Jeremiassen misiliigaluarpoq. Akersuukkaluarpoq. Suu. Piffissaq kingulleq. Tassa maalanak ingerlaqqiinnassaatit. Nicky Petersen. Angutitsiaq Berthelsenimut. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaammat Angutitsiaq periarfissaalluarpoq. Team timeouternermi målit nikingassutaasut ikittuaanngoraluarneranni. Lars Ole Olsen isertitsivoq, T-41 isertitaasa arfernat isertillugu. Sekundit sisamat. Arfineq-aappaat isertillugu. Sinnerupput. Tullia aallartittussaq naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa kinguaattuulaassasoq. Aap. Ilisimatitsissutigiumaarparput. Nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaagaluarput Nagdlunguaq aamma ATG, kisianni kassassernissamut piffissaqartariaqaramik. Imminnut kujaffigereerpata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Imminnut kujaffigereeriarpata arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Neriuppugut aaqqissuisut qiviartilaarsinnaassallutigit. Taanna qassit aallartinniarnersut paasillualaartariaqaratsigu. Aana apera. Aap. Aamma nalunaarutigisinnaassavarput taanna qassit ATG Tasiilaq aamma Nagdlunguaq aallartikkumaarnersut. Tassa ilimagisarput. Angutitsiaq Berthelsen. Suu, taanna aamma ilimanarami. Ilisimatitsissutigineqarpoq ukua tulliuttut minutsini 15-ini kassassernissamut periarfissaqarumaartut. Taamaattumik nalunaaqutaq sisamanngulivinnerani Sisimiut timersortarfianinngaanniit piareeqqissaagut, unammisut tulliit kassasserluaqqaarniassannata Nagdlunguaq Ilulissat aamma ATG Tasiilaminngaanneersoq. ATG ukioq manna siullermeerluta takulerparput, qilanaarnaqaat, nalunaaqutaq sisamanngulivippat Sisimiut timersortarfianiit piareeqqissaagut.